godang panomo-nomo nih. Tertemu-temu terbuat pusat
suhuton tarlumawi mahela do boru namion to di madingin manupa ma akasahalan mang boru Matut. asaidad jabula besamara nunggu pasatami baras pirtuhamu marsudu-sudu matu paparamuna daoso ada mara Matut raja nami. saha solu saha tinogu tu botea tohoi rodang di bulan unga saha nauli baras pirtuhamu saha mai tasalu na paggabian saya sau mai di pas-pasu Tuhan so ni mahata kami hatani baras pir adok na pesido honom mo sa Ma lihat ma raja nami. Dihamuna margowar si matuan nami saluhuna rapdohot hula-hula muna kaupung nami ngalas roha nami marulupuluk uang kotor di Maria roha nami di haroro muna nafasahat torboras sipir ditor di jalaboras ribur-ribur toro pirma tututur di nami raja nami jala toro maribur mapaparan nami di tangiang muda tulupan di amat tanah martua dewata bulu jonok kuwe kain mangauhur raja nami jonok mapasupasu di dewata pal jala honota di hata di tua-tua birduang kopoki bahul-bahul pasalonga unga bertur di nami raja nami ala di pasatamu pa boras pir saya ditupak di batama hok madita kapasamu tasunwata nami raja nami mau lihat di alayon ni hamu sudi amang boru ala babero nung ngasih siku jari-jari kolak-kolak ku tangan ala dibagi di nama saudara dong betuk si zaman di tangan mol hola boru petelas marhamu nang gabe raja nami gaberas baremang sapur memei bae nawang paramusik nami
buru nami do hela nami molo petuk songoni naboy hubak kami las marohani badanmu las nang rohani tertim asima rohani di bata atau mau tubuh lak tubuh si kodong dulu berbuat dua pinitan di ulau sadarion doh parhiti pasu-pasu kami tubuh anak mau tubuh poru aku mai sorma tua di bahasa sahat ni naboy hubak kami pamit tamu ateda asimma itu tusira tongkime itu kalau ate itu dah las parfam songoni mak mau lihat mak rencana mi iya lu betapia donok kondisi lima tali bay mazo godangnya kabur hasanon ebas ni berseragi bagak bay unang Makassar lembok bay lembok Allah akasih lembok mani kabur dirajai Kapal mabek kamu 2 menit itu dah.
songoni ma tayo tangadong mangutok kamu. Jadi tak ni mak. Songoni bebek kita liling na. Itu lu doh mo jadi bagai mabaliling. Dari hamu baru. Kita baru, pada kita mati karon. Yang mau ke keluarga nami. Markeser masuk si sawo-sawo ti amang. Asai pada ngetikar perutulata.